Etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Hal ini wajib diperhatikan saat seseorang sedang batuk atau bersin. Berikut adalah etika batuk yang dapat dipraktekkan sehari-hari guna meminimalisir penularan penyakit. Yang pertama, gunakan masker dengan benar. Tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam. Atau tutup mulut dan hidung dengan tisu, kemudian buang tisu ke tempat sampah. Cuci tangan 6 langkah dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Demikian simulasi etika batuk. Semoga bermanfaat.